Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan menyumbangkan seton iwak gasan jutaan jamaah nang menghadiri Haul Ulama Karismatik asal Martapura, Kabupaten Banjar, Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani atau Guru Sekumpul. Sumbangan akan diserahkan kepada dapur umum 3 hari menjelang puncak Haul Guru Sekumpul. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan menyumbangkan seton iwak gasan jutaan jamaah nang menghadiri Haul Ulama Karismatik asal Martapura, Kabupaten Banjar, Tuan Guru Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani atau Guru Sekumpul. Gubernur Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin menyatakan, sumbangan akan diserahkan kepada dapur umum 3 hari menjelang puncak Haul Guru Sekumpul, yaitu diserahkan pada hari Jumat 3 Januari 2025. Haji Muhyiddin mengimbau pula pada jamaah nang datang ke Kalimantan Selatan untuk menghadiri Haul Abah Guru Sekumpul untuk melakukan istirahat secara berkala di perjalanan wan diminta beristirahat 15 menit setiap 4 jam. Tujuannya gasan menghindarkan dari kecelakaan. Jamaah pun diharapkan untuk melakukan peregangan otot di sela-sela perjalanan supaya otot kada kaku, serta basuh tangan lawan sabun di banyu nang mengalir gasan menghindari penyakit. Gubernur Kalimantan Selatan ini pun meminta jamaah untuk menyiapkan obat-obatan wayah dalam perjalanan serta memastikan kondisi awak dalam keadaan sehat dengan melakukan pemeriksaan kesehatan terlebih dahulu sebelum melakukan perjalanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun Haji Muhyiddin, Gubernur Kalimantan Selatan, mengucapkan selamat datang bagi para jamaah Haul Abah Guru Sekumpul di Provinsi Kalimantan Selatan. Dengan ini, ulun handak menghimbau para jamaah Haul Abah Guru Sekumpul agar satu, beristirahat secara berkala di perjalanan. Disarankan istirahat 15 menit setiap 4 jam untuk mencegah kecelakaan. Dua, melakukan peregangan di sela perjalanan agar otot tidak kaku. Tiga, selalu mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir untuk menghindari diri dari penyakit. Empat, siapkan obat-obatan pribadi dan taruh di tempat yang mudah dijangkau selama di perjalanan. Lima, pastikan kondisi tubuh dalam keadaan fit dengan secara cek kesehatan terlebih dahulu sebelum memulai perjalanan. Demikian himbauan ulun, semoga buhan pian aman dan selamat sabarataan dalam perjalanan. Dan semoga pelaksanaan Haul Abah Sekumpul tahun ini dapat berjalan dengan tertib dan aman. Amin, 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 ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haji Muhyiddin berharap jamaah selamat dalam perjalanan, baik handak menuju maupun wayah bulik dari Haul Abah Guru Sekumpul ke-20.